Nthawi inake ku China kunali ma Chinese atatu olalikira, koma mayina awo samadziwika mpaka lero chifukwa choti sanauzeko munthu za mayina awo. Komano pofika tsiku la lero amangodziwika kuti ndi ma Chinese atatu ongoseka. Anthu atatu awawa sankasiyana kwina kulikonse angapite, ankayenda ku midzi yosiyanasiyana, kuchoka mudzi uwu kupita mudzi wina, achoka tauni nkupitanso ku tauni ina. Komano anthu awawa anatchuka kwambiri kamba koti sankayima nkumalalikira ayi, sankalankhula ndi wina aliyense, sankalongosola za m'mabuku ayi, koma iwo chomwe ankachita ndi kuseka basi. Akafika pamuzi pena paliponse amakayima pomwe pakuoneka kuti pali anthu, ayima kaye pang'ono, kenako ayamba kumwetulirana, kenako nkuyamba kutulutsa mawu oseka, onse nkumaseka koma popanda nkhani phwete pamene paja. Pang'ono ndi pang'ono anthu odusa amayima nkuyamba kumwetulira nawonso, wina akayima naye ayamba kuseka, kenako wina aponso naye phwete, pamalo ponse anthu kuseka chikhakhali popanda nkhani kamba kuti awaona anthu atatu awawa akungoseka. Alimi, ophunzira, anzintchito, opemphera ndi osapemphera omwe, onse nkumaseka, ana ndi akulu omwe, aliyense nkumaseka chifukwa choti ayiona midala imeneyi ikungoseka popanda choseketsa. Akangoona kuti aliyense akusekano, iwo amanyamuka nkumapita, kumusiya aliyense akumwetulira, iwo nkumapita, ulaliki nkukhala wakwanira. Kuseka kumene kuku ndiwo unali ulaliki wawo, kuseka ukuku ndicho chinali chiphunzitso chawo. Anali asanakambepo mawu ena aliwonse, ndipo China yonse mbiri inali ya iwowa ndi ya zachilendozi. Anthu ankawakonda kwambiri, ndipo anthu ankati sanaonepo anthu a Mulungu ngati amene wawa, komanso sazapezeka mu mbiri yonse. Anali anthu oti amanyamula uthenga ooneka wa simple koma ndi olemera zedi. Moyowu si chipsinjo ndipo sanatipanse ngati punishment ayi. Moyowu ndipo odikirira chabe kuti tikafike tsidya lina la moyowu, ndiyeno sitingamadikirire nthawi zonse misonzi ili m'masomu. Awawa amafalisa chinthu chomwe anthu ambiri amachisiya kumbuyo kwawo, komwe kuli kuseka ndithu pa nkhope pawo, ndipo kwa zaka zambiri madolo awawa amapanga zimenezizi. Komano nthawi sibwerera kumbuyo. Tsiku lina lake china chake chomvetsa chisoni chinachitika zedi. Mmodzi mwa alaliki amene wawa anagwa pansi mosayembekezera ndi kumwalira. Nkhani ya imfa iyi inafala changu-changu. Makalipentala anasiya mapuleni awo, alimi nkusiya makasu, madotolo ankasiya mapeshenti awo kuthamangira kumeneko kwa akaone. Chomwe anthu ankayembekezera ndi kuona anthu osekawa akulira anonso pano misonzi ili m'maso mwawo. Komano zomwe anaona kenako zinazizilisa anthu ntchafu, kuona alaliki otsala awiriwo akusekanso phwete monga momwe ankachitira kale lonse, ndipo apa ankaseka phwete kupitirira mmene kale lonse ankachitira. Anthu ambiri anali obalalika, ena kudana nazo, ena anali okwiya zedi, ndipo ena olimba mtima anafika patsogolo nati, "Cha mtundu wanji mukuseka phwete nzanu atamwalira?" Chiyambireni mmoyo wawo uku kunali kuyamba kulankhula ndi anthu. Mmodzi mwa awiriwa anapukuta misozi yawo ya phwete nati, "Chomwetu tikuseka ife si china ayi, kubwera kumudzi uno tinabetcherana zoti ndi ndani mwa anthu atatufe atazayambe kumwalira, ndipo iyeyu wamwalirayu ankati ndi iyeyo atazayambe kumwalira. Apa tikuseka kuti wawinano betche yathu ija." Kenako anayambanso kuseka sizinaoneke. Kenako anapitiliza kulankhula nati, "Ndipo sizokhazo, paka anachita kusiya malamulo a mmene tingazapangire za maliro ake. Iye ankati anthu onse akamwalira amasambisidwa ndi kuvekedwa nsalu zabwino, koma iyeyo anati osazandisintha zovala chifukwa sindinadeko ku dziko kuno, ndilibe litsiro la zochitika za dziko lino lapansi, chifukwa kwanga kunali kuseka basi pena paliponse." Ndipo anapangadi monga mwa khumbo lake la wakufayo. Ndiye paja anthu awa amaotcha thupi, ndiye thupi litayikidwa pafupi ndi motowo, china chake chinachitika mosadziwika bwino. Makombola a mitundu yosiyanasiyana anaphulika kumwamba kwa anthuwa, ena uku ena uku, ndipo onse anadabwa kuti sono zimenezi ndiye ziti. Ataonesesa anaona kuti pafupi ndi motowo mwana wina anasiyapo makombola ndi omwe ankaphulikawo uku ena kupita uku. Kenako onse pamaliropo anayamba kuseka phwete. Ankaseka misonzi ili m'maso mwawo, ankaseka ndi mtima omasuka, ndipo pa nthawi yakusekayi Aliyense anamvesesano kuti mwina chifukwa chenicheni chomwe tilili pa dziko pano sikuzalangika ayi. Akakhala mavuto tinawapeza ali ndi makolo athu, makolo awonso kumbuyoko sikuti iwowo anali pabwino popanda mavuto ayi. Kuno sikozamveserera mavuto ayi. Pano ndi pa depoti chabe kudikirira bokosi ndi jeneza kuti ititenge tikafike kwathu kwenikweni kumene tikuyeneka kumakakhala, komwe kuli kumwamba. Ndipo podikirira transport imeneyi, sekererani even pa zoopsa ndi zosausa. Nenani zikomo Mulungu poti mwafuna izizi zoyipazi zichitike. Olo pa imfa mwetulirani, poti sichachilendo, tinawuzidwa kale kuti ifeyo tizifa ndithu. Ingodziwani, kwa Mulungu ndi komwe tonse tikuchokera, ndipo kwa iyeyo ndi komwe tonsenso tikubwerera. Ndi anzanga muli pa mavuto pakadali pano, ziyang'anireni nokha pa galasi, tamwetuliranikoni, tazisekerereni nokha, ndikhulupirireni ndithudi mpaka phwete lizakupolani ndi kuyiwala chabe pang'ono mavuto anu omwe muli nawowo. Ndipo phunziro langa lochokera kwa ineyo ndi loti chimwemwe chanu ndi chinthu chokhacho chikukupangisani inuyo kuti mukhale moyo mpaka lero. Kupanda chimwemwe chanu bwezi mutafa ndi ma BP, kuzimangirira, kuwonda, kubalalika, mwina misala kumene, ngati muja mmene ena anachitirapo kumbuyoku. Komwe mukuonera nkhaniyi pakadali pano, musamveserere mavuto. Tayikani comment m'musimu, muzicheza ndi anzanu mmene momo nkumagawana nawo za nkhawa zanu zomwe muli nazo zija. Ndikhulupirireni, mupepukidwa ndithu mu mtima mwanumo. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja, nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.